Di tengah luasnya potensi maritim Indonesia, kami berdiri di garis depan inovasi budidaya perairan. Selamat datang di program studi budidaya perairan, Fakultas Ilmu Kelautan dan Perikanan, Universitas Hasanuddin. Sejak tahun 1968, kami telah menjadi bagian dari perjalanan besar maritim Indonesia, bertransformasi menjadi pusat unggulan yang inovatif dan berorientasi global. Dengan visi menjadi pusat unggulan pendidikan, riset, dan pengabdian masyarakat di bidang budidaya perairan pada tahun 2030, kami terus melangkah maju menjawab tantangan masa depan. Kami mengembangkan kurikulum adaptif berbasis era industri 4.0 melalui 5 bidang kajian utama: sistem budidaya, lingkungan, reproduksi, nutrisi, dan kesehatan organisme. Kami membentuk kompetensi teknis yang kuat dan aplikatif. The Aquaculture Study Program is distinguished academic department within the Faculty of Marine Science and Fisheries at Hasanuddin University, Makassar. We aim to cultivate professionals capable of implementing and developing innovative aquaculture, science, and technology to meet the challenge of the future. I chose this major because this major teaches us how to cultivate fish so it can meet high market demand without threatening the sustainability of aquatic organisms in the future. I feel grateful being in this major because in this major we learn many things such as fish disease, feed management, water quality, and other things. And the lessons that we learn in the class are also applied in the laboratory practicum season. My experience studying in aquaculture program is really interesting and valuable. I didn't just learn about the theory, but I have a lot hands-on experience through the practical lesson and field activity. And also the lecturers is very kind and very supporting. They encourage us to think critically and to solving a problem in aquaculture fields. I hope aquaculture study program will be more popular and gain better recognition so the people will be aware about its importance to protecting our water resource and ensuring the sustainable about our water resource. Inovasi adalah inti dari perjalanan kami. Dari pengembangan sistem budidaya berbasis IoT hingga riset kesehatan organisme, karya kami telah diakui secara nasional maupun internasional. Mahasiswa terlibat langsung dalam riset, menghasilkan publikasi ilmiah hingga paten. Saya, Alifa Nurul Janati, alumni program studi S1 Budidaya Perairan Fakultas Ilmu Kelautan dan Perikanan Universitas Hasanuddin. Saya angkatan 2019 dan lulus tahun 2023. Saat ini saya bekerja sebagai pengendali hama dan penyakit ikan di Badan Karantina Indonesia. Selama menempuh pendidikan di program studi ini, saya merasakan lingkungan belajar yang sangat mendukung. Para dosen dan tenaga didik memiliki kompetensi yang baik di bidangnya, senantiasa terbuka untuk berdiskusi baik dalam bidang akademik maupun non-akademik, serta selalu mendukung mahasiswa untuk menyelesaikan studi tepat waktu. Fasilitas yang diberikan juga lengkap, mulai dari ruang kelas yang nyaman, laboratorium, tambak pendidikan, hatchery, dan beberapa kolam praktik juga memudahkan mahasiswa untuk belajar secara lebih aplikatif. Hi, I'm Nurianti Tangali and I'm a proud alumna of Aquaculture Study Program at the Hasanuddin University. I graduated back in 2019 and a few years after I was granted a master's scholarship by the European Union under the Erasmus Mundus Joint Master's Program. And at the time I had the privilege to continue my master's degree in the Netherlands and also in Belgium at the Ghent University and Wageningen University and Research. And then when I finished in 2025, I then continue my PhD here in IRTA, or Institute of Agri-Food Technology and Research in Spain. And right now, my research is focusing on developing an antimicrobial peptides as an alternative for antibiotics. And for sure, the main aim is to support the fish health and also the sustainable aquaculture. And
I believe that I am where I am right now because of the support and also dedication and the education that was given to me when I was doing my bachelor degree at the Hasanuddin University, especially in the aquaculture program. Ilmu yang kami bangun tidak berhenti di laboratorium. Kami hadir di tengah masyarakat, mentransfer teknologi untuk memperkuat ekonomi lokal dan menjaga keberlanjutan lingkungan. Budidaya perairan Universitas Hasanuddin bukan sekedar tempat belajar. Ini adalah ekosistem bagi para inovator masa depan. Kami membentuk lulusan yang mandiri, berkarakter, dan siap bersaing di tingkat global. Shaping the future of global aquaculture.